Tinan oin Ministériu Ensinu Superiór implementa sirkulár ba ensinu superiór privadu Siénsia da Saúde, ne'ebé durante ne'e simu estudante la tuir sira-nia área. Diretora Jerál Ensinu Superiór hato'o kestaun ne'e, tanba durante ne'e ensinu superiór privadu sira simu estudante foun, liuliu iha área Siénsia da Saúde, la tuir estudante sira-nia estudu ne'ebé mak sira aprende iha ensinu sekundáriu jerál. Tuir Maria Filomena, tinan oin governu implementa ona sirkulár ne'e ba ensinu superiór privadu sira, atu labele afeta ba graduadu sira iha futuru mai. Ha'u hanoin, ita iha diploma ministeriál ba asesu ingresu, mas to'o de'it ba ensinu superiór públiku. Ha'u hanoin ba oin sei iha sirkulár ida no mínimu, ou la diploma ministeriál ida, maka sei hato'o klaru kona-ba asesu ba ensinu superiór privadu, ne'ebé simu estudantes la tuir área lineár ne'ebé sira sei estuda iha ensinu superiór. Kuandu mal prátika ne'e, ne'e instituisaun ensinu superiór loos duni, tanba nia baze la iha. Mas kuandu nia tinan haat, tinan lima iha ensinu superiór, molok nia hakat ba prátika, nia tenke liu husi situasaun balu, nia tenke liu husi kadeira balu. Ha'u hanoin ida-ne'e mós bele iha ninia relasaun, mas ita labele julga lai, ita hatete de'it katak tenke simu tuir área. Mas ba ensinu superiór privadu, ami daudaun ne'e ami hato'o hela ba exelénsia atu bele regula, tanba ne'e afeta mós ba ita-nia graduandu sira. Bainhira, ha'u hanoin iha tempu barak, no mínimo na primeira semana de, na primeiros meses de janeiro 2026, ne'e ka? Aleinde ne'e mós, Diretora Jerál Ensinu Superiór hatete, irregularidade ne'ebé mak Ministériu deteta bainhira estudante sira submete naran atu gradua iha ne'ebé Ministériu identifika katak ensinu superiór privadu sira, liuliu Siénsia da Saúde, simu estudante la haree ba sira-nia área espesífiku ne'ebé mak durante aprende iha ensinu sekundáriu jerál. Irregularidade ne'ebé instituisaun ensinu superiór privadu sira komete bainhira sira simu estudante ba área medisina. Loos duni ami deteta tiha ona, bainhira, atu dehan katak instituisaun ensinu superiór sira, sira iha autonomia administrativa, autonomia pedagójika no autonomia finanseira. Entaun, iha aspetu balu, Ministériu la to'o iha ne'ebá, mas ami deteta bainhira sira hatama estudantes nia naran ba graduasaun, ami deteta katak instituisaun balu la tuir regra ne'ebé Ministériu uza ba asesu ingresu ba ensinu superiór públiku. Iha ensinu superiór públiku, sé mak hili área enjeñaria, área saúde, tenke mai husi siénsias e teknolojia. Tanba, se husi ensinu siénsias sosiais e umanas, nia labele bá iha ne'ebá, tanba nia la iha baze ba kursu sira-ne'e. Entaun, saida mak daudaun ne'e ami halo hela, ami hatete katak labele. No sira komu estudante balu sira simu ona tinan hira ba kotuk. Entaun, sira hatete ba ami dehan sira fó formasaun fulan neen de preparasaun. Maibé ha'u dehan, ami dehan lae, fulan neen la sufisiente, maibé ami daudaun ne'e sei tolera hela, tanba estudante balu simu tiha ona ba kotuk. Mas ba oin, ami regula ona, hato'o ona katak tenke tuir área ne'ebé sira hetan formasaun iha ensinu sekundáriu. Siénsia e teknolojia mak bele tama área saúde no área enjeñaria. Universidade no institutu públiku no privadu sira ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 19. Ekipa kobertura, GMN.